अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 24 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bormar fózzati mabola muckilati hálot iínoré ASEAN dece mili hál goríbou buli Malaysiar Foreign Minister or torfóttun hoiyé dé iín odda Rohingya ókkolore dola gorí goríyore ziyólhánattún arekbar aikka ótani training dibolla entezam gorédde iín odda Rohingyar kemot asé dé ítararé hána finar modot ókkol Italyr torfóttun goríbolla modot goijjé dé híin, ar Mongdor mare Mog bagiye Rohingyar gura fuaindóre kakose mare dé iín odda Jarmanor mare 2025-or bót aijja elan goijjé dé, zitte dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín Bormar bútore cántir baade cántir sáte deri foijjonto táki fare dé índilla gorí, ziín manúic ókkol dalali gorí, sur gorí fargarát dé héndilla mabola iínoré kontrol goríbar mabolaré, Bormar mabolaré fúañti fúañti beggíline sai sitiyóre, mili zuliyóre hál goríbolla ASEAN decór zibá e bosórolla buli uggwá hísafe zimmadari adai gorédde Malaysiar torfóttun hoiyé dé yíanoré dahá giyé. Ar Bormattún ziín manúic ókkol sur gorí oinno mikká fargarar baade online ottún misá hásá hoóiyoré thiañ ókkol bóñddi háddi híin, cyber crime ókkol baade nicár dabai ókkol, tablet ókkol fargaráddi híinor din fózzat ókkol asé, iínoré duniyaiye yó sinta gorédde fúañti fúañti Malaysia dá ar dhákor dec ókkol asé dé ítaralla dhoóñr ókkol dá mabola boni zargói buli hoóiyoré, zibá niki Malaysiar Foreign Minister Mohammad Hasan hoóde ibár torfóttun hoiyé dé yíanoré zana giyé. Ar sur goríyoré bót loi rastattún endilla Malaysiat Bormar hás goríyoré Rohingya ziínoré Bormar decitta buli hoói no mane endilla yó 2 lak foijjonto Malaysia mare sara loiyé. Ar hítarar mabolaró hál goittí añárattún muckilati hálot loi samna gorá forer. Ehón taráre hamor aró boóut dhílla mabola ókkol loiyóre añára tarár dóriya muckilati hálotor mare fori zairgói, duniyar muntu bodnam óir, eéno hoódde yíanoré dahá za. Ehár Rohingya híinoré wafesó nizor decór mare foóñsai no farer. Ar fúañti fúañti decór bútore ziín niki Rohingya ókkol asé, itaráre endilla óiya no óiya kes ókkol loi yáto oinno decót zaibói cómot mare militariye dóijje dé iínoré Bormar ziyól ókkolor mare foóñsaiyé, ar héndilla ziyólor kedi beggílinoré Rohingya ziín asé iínoré dola goríyoré ziín Insein ziyólhána asé, yíanor mare dola gorér, dola goríyoré yíanottún endilla 1000 foijjonto Rohingya ókkol Aikkafor mare foóñsaiyé. Aró endilla oinno mikká asé dé Rohingya híinoré yó Insein ziyólhánar mare dola gorér, ar dola gorí Aikkafor mare aníbolla toiyari ókkol gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol Aikkafor mare ainné héçe bútottún ziín nojuwan fuain ókkol, hoicca fuain ókkol, 40 bosóror nise asé dé ítararé military councilor torfóttun 45 din foijjonto training diyoré Mog bagir loi larái goríbolla buliyóre estemal goríbolla toiyari gorér hoódde yíanoré Mogor hóbor ókkolor mare lekédde yíanoré zana giyé. Maiyafuain, burá manúic, gura fuain ziín asé, iínoré endilla ziín IDP kemp ókkol asé, eçé toitta zaga banai diyoré rakíbar entezam gorér hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ítara ziín niki Rohingya ókkol asé, ítararé 45 din training diyoré militariye óuccók gorédde zaga híinor mare endilla estemal goríbolla tarár torfóttun kucíc ókkol gorédde, eén hoiyóre yó Mogor Niranjana News or mazé leikké dé yíanoré zanai. Ar Bormattún zulúm háiyore Bangladecór sára loi de Ruáingga híinoré duniyar torfóttún modot gorá homi giyé goi, Ruáingga ókkole honó ham hozzó Bangladecót gorí nofaré. Yíanolla duniyar modot loi Ruáingga ókkolottún sola foré. Ar kessú ziín bafma ar bái boináin endilla bidecór mazé asé, itará yó kessú diyoré sola. Ar zen tará ham hozzó gorí nofaré, itarattún bos bana duniyattún ziín der iín loiyoré sola foré de. Yíanolla ziín niki Italy dec asé, itarar torfóttún yuro thiañ 30 lak foijjonto Bangladecór kemor mazé modot goríbo buli hoiyóre hoiyé. Ar yuro 10 lak ziín niki asé, iínoré Bangladecór mazé ziín map painting thík gorér, baade zaga ókkol gorí der, ar dabai ocúd gorí der, híinor mazé estemal goríbolla, ar saf sutura faní estemal goríbolla, UNHCR ore hás goríyore diyé. Ar 2 miliyon ziín asé, iínoré WFP ttún héndilla jan basaibar de héndilla hána finar modot ókkol asé, iínoré goríbolla diyé hoódde yíanoré Bangladecór hóboror mazé yó leikké dé yíanoré yó zanai. Ar entezam ibáre Ruáingga ókkololla Italyr torfóttún zibá niki wada goijjé, Italyr foreign minister ar bidec loi taalukat goré dé wenji zibá niki 2 lombor wenji Maria Tripodi buli hoi asé dé híba Bangladecót sófor giyé dé héçe ziín niki wada goijjé iínoré fura goijjé buli hoiyé. Ar ziín niki hána finar modot ókkolor zoriya onó homi zargói, Amerikattú yó nodibó héndilla andicá mikká moiyé dé hálotor mazé Ruáingga ókkololla ekkán dhoóñr mosibot kemor mazé aiyér buli hoiyóre yó duniyaiye héndilla hoódde dahá za. Ar ziín noiya Ruáingga ókkol héndilla Bangladecór kemor mazé aiccé, itaráre WFP, UNHCR, Bangladec miliyóre thukin ókkol der. Baade héndilla noiya aiccé dé itará nizor kessú foicá óri estemal goríyoré, egana gucíttú modot todot loiyóre, héndilla kessú kessú zaga ókkolor mazé bacá bañdíyoré tákileyó, CIC ziín niki asé Bangladecór kemor mazé kem in charge zen tará asé, itarar torfóttún híinoré báñgi felaiyé dé, héndilla yó dahá giyé. Ar héndilla Ruáingga ókkol hítara becá beci zulumottún zulum háiyoré ehón toitta zindigi gorédde héçe, ziín niki héndilla nizor faida tulibólla buliyóre Ruáingga ókkoloré átiyaror bol loiyóre héndilla estemal goríbolla yó kucíc gorér. Ar ziín niki hóraf ham ókkol gorér, itarar torfóttún kemoré óucco goríbolla buliyóre kucíc gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Hás goríyoré zibá niki héndilla bodhila hóbor ókkolor mazé lekér Dil Muhammode héndilla Mogor yáto military dalali gorí Ruáingga ókkoloré fagai diyóre nizor koumor hefazoti entezamolla ham goró héen hoiyóre héndilla átiyar dóijje dé beggúnoré átor muçor mazé loiyóre Bormáre yáto Mogoré bisibólla kucíc gorédde héen hoiyóre yó héndilla leká fottor ókkol midiya ókkolor mazé lekédde héndilla yó dahá za. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Arkanor mazé Ruáingga koumoré hár dhoilla torika loiyóre eddin baade ekkán ekkán eddin edilla gorí goríyoré zulum ottasari ókkol gorér. Zedún niki military council e torika ókkol yar age Moge dahá diyóre goijjíl, híinoré ózde Mog bagiye kaim raikké. Ar eddin Bútidhongor mazé farakka tuli dile, ar eddin Mongduttú tuli de, ar eddin Bútidhongot ekkán aní dile, Mongdur mazé aní de, ar ekkán héndilla nomás dua foredde híinor fothú mariyóre tuli de, duniyar muúntu gom fualar, bútore bútore Ruáingga koumoré hódor baáre zulum gorér, ar farattú niyalaiyóre bacá bañdíyoré tákibolla mojbur gorí feledde yíanoré yó dahá zar. Yíanolla Ruáingga koumor kismot Ruáingga koumottún bana foribó Allar modot loiyóre. Yíanolla Ruáinggar nojuwan ókkol beggín toiyar ói zagói, nizor zominolla, nizor hókolla mozbutir sáte tíyaiyóre zulumkur ziín asé hítararé moutor juab dibolla buliyóre hárek báiyottún toiyar ónnan beca beci zoruri. Iín bos bana social media mazé hoilé noóibo, bos practically gorónnan beca beci zoruri. Noóile Arkan, Arkanor zomin, Ruáingga honó nam nicána Arkanor mazé no táfan, Mog bagiye gorí felaibó. Iín Mog bagir dá military councilor ziín niki sazic asé, iínoré Mog bagiye practically ground or mazé tákiyóre anjam der, héndilla híinottún basibólla Allattúno dua goró, nize yó mehénnot goríba buli acá gorí. Baade ehón duniyar hóboror mutabek saá dóite gile ziyán niki Jarman asé, Jarmani ziyán niki asé, Bormís or mazé Jarmani hoó, yíanor mazé goto hailla uggúa yáni chancellor or bút óiye, yáni ki dec yíanor mazé bút óiye de héçe. Hoggúa faátiye bútor mazé bótti óiye, héçe bútore zibá niki Conservative Christian Democratic Union, CDU faáti zibá niki asé, íba de CSU zibá niki asé, itará miliyóre uggúa alliance banaiyóre, héndilla zibá niki Friedrich Merz zibá niki asé, ibáye itará dunúzone 258 sit loiyóre zitte buli hoiyóre elan gorónor baade ehón toitta zibá niki chancellor asé, Olaf Scholz buli hoi asé de, híte cúngiye buli hoiyóre yó héndilla midiyar muúntu elan goijjé de yíanor yó zanai. Ar zentará niki bút diye hítara ammúk óigiye goi de, zibá uggúa niki héndilla CDU, CSU faáti asé, ibá zitibó de yían honikka acá nogoillé yó, héndilla pablike zitaiye noiya histori ekká da goríbo de yíanor yó hás goríyore daháiye. Ar héndilla zibá niki ehón opposition party bicí deri foijjonto, yáni duniyar dui lombor larái zibá niki asé, híba baade ibár mazé foóila barbe ítara bútor mazé zitte de. Ar hítara kiyólla bana Yuhúdi koumor uzu saá de, oinno zati tarár muúntu honó kimot nái, yíanolla buliyóre hítara ziti nofaré, kintu ebaror mazé zendilla Israilor bol mikká ma óiye, Israilore tará bol dite dite, óde tará zatiyotire baraibólla buliyóre, tarár dórmo kaim mozbut rakíbolla buliyóre, héndilla tará bút híbare diyóre, zibá niki dola koum asé, ibár hefazot goríbolla uggúa alliance banaibólla, héndilla Amerika baade Israil, héndilla ziín niki asé, ítara dola koumor ekká da fúl fuçaibólla buliyóre kucíc gorédde hísafe, ítarare hás gorí Yurufottún baade oinno dec ókkolor torfottún héndilla congratulation ó diye de yíanor yó zana giyé. Ar héçe bútor mazé beca diya saá dóite gile AfD faáti zibá niki asé, híbaye 151 sit zitte, zibá CDU de CSU zibá asé, íbaye 258 sit zitte, baade SPD zibá niki asé, SPD óile zibá niki ehón hókumot soladde íbaye 121 sit zitte de, baade zibá niki GRÜNE asé, íbaye 85 sit zitte, baade ar kessúye háit sairgán, ar kessúye ekkán to ziti no fare, ar kessúye héndilla ekká da zitte de asé. Héndilla óileyo ítara zettót mazé sit bec faiye, hítara election ziti giyé goi, ar hítarar torfottún uggúa noiya alliance goríyore hókumot banaibó, ar héndilla Yurufor mozbutire ódode kaim raké, ónor fúañti fúañti zibá niki Yuhúdi dórmo asé, ítara ibáre mozbut gorí duniyar muúntu hókumot goríbar ekká da rasta niyalaibó buli hoiyóre yó héndilla hoódde yó dahá za. Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Rohingyar hóbor lagatar muúntu saite mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.